O le isi vaega foi lea sa ou avatua ananafi, a, la polokalame ananafi le tamaitai foi lea tau faavalea le mai Melipogi. A ou toe manatua i le taimi lenei, manatua lelei na fai na fai ananafi. Sa ou afaina alu tusa lea ua matua gau atoa le isi totogi i le aso ananafi. Ona sa ou manatu e tatau ona ma feiloai e vili mai lava ia po o fea tonu le ofisa leoleo ma te fetau i ai. Peitai, ua matua leai se feiloaiga, leai se fesootai mai, ua le iloa po o fea le, a, le fale faamasino lea e alu e ave ai au po o fea, a. Ua e oo mai le taimi lenei ua le toe maua se fesootaiga. Ae afai o gata e faalogologo mai oe lea, Masalo e le toe mamao a o avatua uma ata o alii pepese ia sa tau faavalea i le tamaitai lea. Lea ua ia te au. Na. Ia nofo uta ai outou ia i Samoa, outou nai Samoa ma outou Niu Sila le pepese le ave outou a YouTube i le tamaitai lea. Lea ua ou warn atu outou. Lea ia te au uma lava le toatele o tagata ia faavalea i le tamaitai lea. O le channel foi lea a le susuga ia Betty Key, ke le iloa pe faafefea ona, afai o faafofoga mai Betty Key, ou te le iloa po o tupe ai na totogi ai oe. Ioe. Ou te le iloa po o tupe ai sa totogi. Lona uiga o tupe a au lea e totogi ai Betty Key. Ah. Ua o le tala Betty Key, e le misi lava lana tupe i masina uma. E le i monetize ina le channel a Betty Key. Ioe. Tala moni, lona uiga, a tau le upu lea o le monetize, e le i faia se monetize le tupe le e maua se tupe a Betty Key, le i mau, e le i faia. Lea la ua sau nei Betty Key i le isi vaega lea, lea faatoa maua ai. Lona uiga, o tupe a au ma tupe a isi tagata, lea e totogi ai Betty Key lea. Lea la ua sau nei o faafaigata, e leai ma se e le i monetize ina le channel se uso ia Betty Key. Talofa e. A, ko vaai la le tau faavalea le fine lea. Matua tau faavalea, ke loa tala le isi au uo fai mai e te au, a, lau uo la la i o Niu Sila. Fai mai, e, ke loa le fine nga. Fia ata ia so ia, e vai a, a. Ke vai e fai le, a fai le ofu ofisa, fai le ofu ofisa, ae alu, a, alu alu ala atu tatala i o le ofu ofisa, ae, ae kui lea, kui koki ni mea le piki strawberry. Sorry ae, so ke ofo ali, ia, ea, ai ae. Lea, lea ua fai atu lava faapea ke ua alu i ave sau tagi ma ka upu lea, o ke tago lelei ae avatu le, a, ia, ia, ia si au uo, ua laga, o lau tama la i Niu Sila, malamalama lelei e story la talanoa atu ai, a, fai mai lau tama, ia, tusa pe ke faamatala mai ia, ua na fai mai au fai atu lea ua laga au nei lea ke malamalama ai. A fai nei ofu ofisa, alu ofisa sole ke vai, ia, alu alu ofisa mai, ia, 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 a, fai alu ia, la e faapea le au lotu alu ofisa alu, a la atu alu piki strawberry. Ae ui lea, ala ko le fiafia i le taeao lenei, ona na na alu ai lou aso aofa ananafi, lea la ua misi mai lenei ia nai nei ia seleni ananafi i lau galuega. Talu ai le mea lea fai mai o lea ua i inei i Brisbane, lea ua i inei i Brisbane, a. Lea la e oo mai le taimi nei, o lea ou te faatalitali po o fea ua oo i ai le ma, a, le sia ma amio lea se i matuai. Ae o lau faafetai, o lau faafetai foi lea ua alu e ave ai i o, leaga e tatau ona ou fia alu i o, ina ia mafai la ona tau totogi mai lau tupe lea na ia avea, ave, faaaoga, fai mai ana story i luga YouTube ma luga Facebook, a, la e inuinu mai ana mea foi pei o le kenge foi lea iloa, o le afu a isi a. Ei ia One, malo, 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 malo lava Mace, Josh Mace, a. Aemaise foi Apeipei, talofa lava i lau Afioga Apeipei Iagamalie Tapuala, ia Tamaloto faalelei, faafetai tele lava, tautai ae foi ia lau Afioga tulaga foi pei ona i ai ia le tatou mafutaga, ia ua faamalo foi lau tautua i totonu o si o tatou aai Niusilani, ia aemaise o le tagata nai tama matutua, aemaise foi le aufaigaluega, ia faamalo faafetai. Ioe, o lau, o lau tala lena lea na faamatala atu nei ia outou ona sa ou fiu faatalitali ananafi. Ou te fia alu i ai ma te o i le ofisa leoleo o ia fai mai o lea ua ou nei i Brisbane, na ta o i le faamasinoga, lea la na ou faatalitali ananafi se i meli mai, aua na ou fai atu e ananafi na public lava fai atu, ta mai se vaega o Kuiselani na te i ai leoleo na te i ai, ofisa leoleo, ke alu atu talanoa i ina. Ona ou te talitonu o i le la maua leaga e 21 aso pei ona fai atu, e ala ona ou tiga le mea lea, ona o lea e nofo, lea, o ia lea, lea ia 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 lau imeti. Na ave i ai le imeli ma lou faatuatuaga ou te alofa i ai. Taimi lenei, sui e le tamaitai lea le password o le imeli. Lea la ua, so se mea la e sau, mea la talosaga atu ai au o, aua ne i toe imeli mai se isi i lau imeli tuai. Leaga e alu uma i o. O le isi lava mea solitulafono lea foi le manaʻiga lea, lea ua loagia atu meini mai ia te au. O la e na te read, ae matua foi, lea ua lea ua toe avatu, so se tagata e ave i ai lau komeni, ave i ai au, i au, ke send i ai lana imeli ia se, se, se vaega faale-Malo ma tulaga foi personal. E i ai le fesili lea e sau, o oe tonu lea e ona le imeli lea? Ia, na, ia, I say yes, yes, no, no, a le taimi lea, e no tusa lea na te faitau au message, fua i le mea lea ua vaai atu na, lea e fai ma fai mai ia te au, ia, ae aua o i lea e alu ai ia, ia, e ui lava ua sui mai ua uma ona sui le tele o imeli, e alu ai mea si au fanau i le aoga, ia na ia taita foi ia personal foi lea e alu, le nofo le mai, ae la fai atu i le isi aso, aumai le, aumai le password se i aveese mai lau imeli ma oe. Tolele ai soli fai mai, e le e se mea. A fai fai le kala i se taimi la e sau le kala la e laku i le email, ua vaai ai oo mai le taimi lenei. Lea la ua fai atu, afai e te faalogologo mai i le polokalame lea, aua e te ola taufaavalea. La ua fai atu ia oe. Aua e te ola taufaavalea. Koe a o lou lea atu loa mo le ata o e, lea atu ai loa mo lou igoa. Ia, na e, a, a lea ua fai atu, aua e te toe ola taufaavalea. Ua manao ta te ola i ofisa leoleo, se i totogia mai lau tupe na te ola ai. A, le taulia i faamatala mai, o te tanu le loia, o te tanu. A tou silasila i le ad lea na avatu e le isi 2 masina talu ai. Na avatu le ad na tamaitai loia lena. A lea faatoa loa nei, na ala na fai mai ai au tago fai le ad lea, o ia lava i totonu o le mafutaga a loia. Ona o la e tau faafefe mai au. A, ma le isi aga faapea, la faafefe atu nei oe, leaga te i ua oo le aso e aumai lau tupe, ia, e, ou fefe atu loa, oi leai. No way, Jose. Leai, sauniuni mai lava le, a, fai se mea, fai se ta case e ta olaga e, o lea ia te au uma evidence o mea na e faia. A, e pepe loa mai le telefoni, e pepe loa mai isi mea, a lea ua loa nei, you are so liar, you are liar. A, liar, liar, liar. A, pepelo, aua te pepelo. Leaga o le mea pepelo mai lea, oi sa, o a la le upu Tusi Paia. Aua te pepelo leaga e a, o le uso pepele o le tino matua. Ia o lena a, tasi lena vaega o le tatou faasoa. A,